We want Justice! We want Justice! We want Justice! Kardom pini tum Greater Guwahati Karbi Lo Charlie Asong Chingrun Tet Pensi pini arni Deboram Ronghang Lapen Roshmita Hojai alang li tumhan condolence kipon lo Lapen alang li tumhan chomreng me de tumpok sini khelo lasi culprits doan tame itumhin pen bangke ne pon vek nang po pusini tumke demand lo Lapen ala factory tame permanently close down nang po pusini tumangke ke demand lo pen lastly areng hu ke so tum do antame alang itum hantame competition bangke pivek nang po pusini tum demand lo lasi ke cheng siar ni pen itum tarik proxy pen cheng lok piniar ni an nitum do de sang se pin pen Ggksa hin pen unan chera bom lo lasi non kerang jar ni tame itum arjap thipji